Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtać wody, idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, a u niej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny. Pewnie to jego kochanka? Każdą noc prawie, o jednej porze, pod tym się widzą mu drzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier schodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co mam tę tajemnicę? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i drzysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawsze szpoknieję jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się, o luba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój! Odpowie. Hardy młokosie, wspomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obudy boję, niż w zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku, piekielne wzywał potęgi. Knął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka, wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączą wybiegą nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska, cisza wkoło, tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się wzdyma, pękają tonie, o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste świtezi błonie, dziewicza piękność wytryska. Jej twarz, jak róży bladej zawoje, skropione jutrzynki łezką. Jaką mgła lekka, tak lekkie stroje, obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czule dziewica. Po co wokoło świtezi wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia, wtyknieje? Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie, tu będziem razem, po wodnym pląsać kryształy. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, oblicze tylko wód muskać? Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieli, pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wodnych lilijek bieli, wśród boskich usnąć widzianem. Wtem zasnął, błysnął piersi łabędzie. Strzelec w ziemię patrzy skromnie. Dziewica w lekkim zbliża się pędzie i do mnie woła, pójdź do mnie. I na wiatr lot narzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w krąg wielki, to znowu siekając wodne zatopy, srebrnymi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu i chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala prysnąwszy z brzegu, z lekka mu w stopy załechce. I tak go łechce, i tak go zdęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą, na zgubę osier bierze w głębinie, nową zwabiony ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze, już z dala suchych odbiegł wybrzeży, na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni, w pięknych licach topi oczy, ustami usta różane goni i skoczne okręgi toczy. Wtem wiatrzyk świsnął, oboczek pryska, co ją w łudzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska.
Ach, to dziewczyna z Podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc zarzewie, nie ma czym zgasić gorąco. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma i wry aż do dna, kręconym nurtem pochwyca, roztwiera paszczę otchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca, snuje się para znikomych cieni, jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, on pod tym jęczym odrzewiem. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem. Dziękuję.